Qimmiaqqat qanoq taakku aliikkutarigikkit aasami ilaat. 14-iupput. Sulinarpoq aamma taakkuka. Singarnaq. Singarnaq, Singarnaq. Anton Stridtimik ateqarpunga. Saattuninngaanneerpunga. Marlunnik meeraqarpunga nuliaqarlungalu. Aalisartuuvunga. Taava aamma piffissap ilaatigut piniartunngortarpunga. Taava aamma ulluinnarni soqutigisarivara qimmilerineq. Qimusserneq. Sukkanniuttarnerlu. Taakku qimmit inuunitsinni assorujussuaq inituupput, ilaqutariittullu. Suliakkersuisorujuugami. Ilaatigut eqqarsarnarsisaarluni pigiinnarnissaa. Kisianni tassa nukittoqqittuaannartarpugut pigiinnartariaqarnerat. Taanna aappaluttumik ateqartoq. Meeraallungali qimmilerineq angaara, qimmeqarami, aammalumi uanga meeraallungali aamma qimmeqarlunga. Laasiimik atilimmi. Taanna sivisulaartumik qimmerinikuuara. Ima. Soorunami kingornatigut aamma allanik qimmertaaqqittarlunga. Kisianni tassa angaara aallaraangat qimmit nerisittaartarakkit imertillugillu. Tassanngaanniit immaqa qimmilerinermut soqutiginninnera annerusumik aamma aallaaveqarpoq. Nuannertarnermik nerukkaalluni. Kingornatigut allinerulaalerama qimussertalerlunga aammalu naalanngitsoorujussuartarlunga oqqutsittaarnerpassuit naalanngitsoorluni. Taasiarlunga aallarama uani illulikassammut pillunga aasimmiaq oqqussaallunga. Aaqqatiga milorujukkakku upassammassuk. Upaleraluarlugulu aamma aallaqqikkamik tassanngaanniit aamma aaqqatiga alla. Nutsullugillu qammarlugit. Aamma aallaqqikkamik noqiinnarlugit unitseqqikkakku nasara peerlugu. Nasara milorujukkakku nerisassaatittuusaarlugu. Nasaarullugu aaqqataarullunga tassa tikippunga qiallugu. Qiasorujuullugu. Tamakkorpassuit misigisarnikuuakka. Unamminartorparujuit qimussileqqaarnermi. Qimmit soorunami una uumasuugami salloqittartaraanni aamma ingerlaginni inunnik tatigiunnaartarami. Ilaana qimmit naalatsinniarnera pisariuvoq. Aamma salloqittaraanni ingerlaginni aamma upperunnaartarami inummit. Massakkut uku qimmit sapinngisara tamaat naalatsinniarsarisarpakka. Aamma sukkanniussutigalugillu aammalu piniutigisarlugit. Piffissap ilaatigut. Ajornanngippat naalannerpaajuterusuttarpakka. Avammut samunga sikugaanga piniariaraangama kisima. Ingiaqateqanngikkaangama kisimiittarama. Tassa ernumasanngilanga. Aamma qimannavianngimmanga qimmit. Nalunnginnama. Ataqatigeeqqissaartarpunga qimmikkalu. Qimanngisaannarpaanga. Soqutigilluinnaqqissaagara nannunniarneq qimussimi aammalu umiatsiami. Taanna aalisaannaleraangama inuunera tassani kaaviiaarusaartoq qatsuttarakku. Qaleralinniarneq, qaleralinniarneq. Taava allamut saasaatigalugu Nannunniarneq immaqa sila nunat takorusutat. Uani aalisarnermi sikingarusaarnermi taanna allamut nikilaarneq. Inuttut aamma qamuuna pissarsinartoq taanna. Soqutigisorujussuuara nannunniarneq. Qimussimik samunga illorsuit tungaanut oqquanik sigguullu tungaanut sikusimaleraangat tasamunga qimusserarneq nuannarisorujussuusarpara. Ingiaqateqarlunga aammalu kisimiillunga ilaatigut. Uku qimmit siullermik taamatut nannunniarnermik sianigisaqanngillat. Umiatsiamik nannukkaangama upernaakkut avataani samani sikuni. Taava sinnikunni qimmit nerisittarakkit saanini. Assorujussuaq mamarisaramik. Tassanngaanniit taava tamatuma kingorna nannussutigisalerakkit piumasorujussuugami taakku qimmit. Nanunngertorujussuuvoq. Ingasangajattorsuarmik piumagamik. Ataasiarlunga takanani kisimiillunga imaattorlu. Tussaallunga takulerpara. Taava ornillunga qimattoq kaleqisarlunga upakkaat. Ima. Pingasut kipingakkit ingerlatit angugamikku. Uanga angoqqinnaaleringami. Angumaannangajakkakka taakku kipisat. Aamma atoruminarama. Taakkua pingasut kiisareeraat sannikaannarluni unillartoq. Taakku sinneri peerlugillu nigaviussaarlugit aallaasinga naniinnarakku silutsereernikut. Nalunnginnakku tamarmiuleruni tiggutiinnassagaat piumasorujussuugamik. Aamma ussiisareernikuullutik. Qamutit unitseriarlugit nikuveriutaa taakku qimmit qarsuullugit kingulliit piikkakka tikilivikkaalli sioqqusaraalaarlugit qimmit qarsuullugit. Tamaani aallaagakku kiaterorlu. Kiataa kingoqqullugu, talii kingoqqutilaarlugu. Asuli ileqilallaannartoq. Suli taakku qimmit persarigaat taakku kingulliit kipisakka teqqaatiinnarami tassunga nikorfasumik nannummat. Uanga nipera tamaani nilliasariaqarlunga kukkummata ila nannut imaalitsiarunigi aqqunaatsersinnaammat. Arnaannaallutik 14-iullutik paaleramik taakani arpaani uanga pisinnaanera tamaat tassani. Soorunami una ikeqarami aamma qujanartumik kisianni taamarsuaq akornatiginnginnami ingeqqikkaluarpoq mikkakkaanni tassa aamma nerrallaqqiinnartoq tikippara. Sukkanerpaaq atorlugu qungasiarpara toqullugu. Tassani ima mikkaakkamikku qimmit qiammiartorluni mikkalluni tassani qiammiartornera uanga nammineq issuarsinnaanngilara taanna nippi. Aatsaallu aamma tusarlugu. Qiiammernarluni soorlu. Massakkut eqqarsaatigaakka qiiammertarpunga suli tassa aamma massakkut. Malugaara. Tupinnaqaaq qimmit kiisortoq. Kiisortuusimanera taama sakkortutigimmat. Una toorujussuulluni massa tassunga akeqqaminut taama sakkortusinnaatiginera takuara. Qilalugarniarneq assorujussuaq nuannarivara. Piniakka taakku aamma nuannersorujussuugamik piniarlunga. Aallaqqaammut ilaasuullunga qilalugarniartarpunga. Taava aamma ineriartorusaarsimavoq qilalugarniarnermi qanoq periutsit. Uanga nammineq eqqarsartaatsikkut. Taamanikkut aaleq una immaqa qaannamik atugaq Isaannerit 12-ikkajuttartut takusarpakka alerisaraat. Taava kingornatigut uanga taamatut naatsunnguamik alilerlunga naalittalerama sukkaliinnarlunga ikeqanngitsunik. Taava immaqa marloriarlunga igalaajartarnikuugama avattami milortillugu. Taava kingornatigut talliartuaartillugu aleq takisooq atortalerparput. Atortalerparput uagut nammineq maani nukaralu. Taavalu aamma ilaanni aappara siumiittoq uanga aqullunga. Ataatsikkut aamma immikkut naalittarpunga. Taamaalilluni aamma taanna immaqa pingasoriarluta taamaalilluni tamanna immikkut naalippugut. Ilaanni aappaannaa naalittarpoq. Ilaanni tamanna attuisanngilanga. Taanna naalinniarneq uanga nuannarinermut qaqutigorujuk seqqortarpunga qilalukkat soorunami aqqarsaaralugu seqqortartarpunga. Ataasiarluni aamma perlataarujussuarpunga. Allaat uanga pisuussinnaajunnaarlunga. Taamatunaasiit qilalugarniarlunga. Iluffatsitsiuaannartanngilagut. Ilaatigullu aamma iluffatsitserujussuartarluta. Aamma taakku qernertarsuit maanga pulasarami tuuaartoorsuit. Ataasiarluni aamma sisamarsui ataasiaannavilluni. Tassa ikannerpaamik taakku immaqa pisarinikuuvoq sisamat ulloq ataaseq kapisarlugu. Tuuaarsuit tunillattaasarput tamakku. Aammalu mattaa iluaqutigisorujussuusarpoq. Tassa aalisarpiarunnaartarpunga, qaleralinniarpiarunnaarlunga qilalukkat nalaani. Inuummarinarigakku qilalugarneq piniarneq. Aamma avunga qaqortarniartarpunga Upernaviup avannaani Kullorsuarmi, ilaanni Nuussuarmi. Aamma nuannertorujuugami taavaniilluni kammalaaterpassuit kammalaattartornarami. Aamma ukiumut soorlu takunngitsoorusunnarunnaarlutik. Misigissuseqarnarsiillutik. Aamma tuttunniarneq, aavarneq nuannarisorujussuuara. Pinngitsoortanngilagut aasakkut tuttunniarfinngoraangat aavarnissatsinnik neqissaqarnissarput ukiumut. Aamma nuannersorujussuarmik aavartaartarpunga. Inuusuttuaraallunga taanna ilaaffigisaartarpara aavarneq. Pisulluni. Aamma qimussimik misilittarnikuuara immaqa marloriarlunga. Ataasiarlunga aamma eqqumiilaartumik nalaataqarpunga. Immaqaana oktober aallartilaartoq, samuun Nuussuup noorpiaatigut. Illortaakka ilagalugit pingasuulluta aavaraluaratta. Ullaakkut timmukarluta tappugut ullorortoq tulukkut takoriarakkit kussinermut avannaatungitsinni nuillattaasut. Ilakka oqarfigaakka asuliinnaq tuttoqaqinera ornippakka, ilissi tassani uninngalaaginnerit. Immaqa maani ulloqeqqata saniani anoritaqanngitsoq taakunga tamaanga kuuttaata qulaani innaarsuusaq. Takanna naqqa ersinnani portulaarluni. Soorlu sioqqat marraq kilittarsimalluni ammut. Ulorianartoq sinerpiaani pissagaanni. Sinerparteqqillunga taakunga assut naggorikkami. Anoritaqanngitsoq seqinnari. Uneruttortunga pisisi aallariarpallattoq talerpiatunginni tusarakku. Soorlu taamatut. Qiviaraluarlunga saaqqutileraanga ersarluttoq ammalortunnguup akimut ersiusattoq tassa sekundit iluinnaani tassunga siornatigut nuungajuusannguamut innasaani tarrikkami akiatungaatigullu nuinani. Taava arpallunga maleriaraluarakku paasisinnaanngilara sooq taamaannerlunga sinaaniit taamatut ulorianatigalunga tamanna innaagami takanunga. Qaatuallallunga tikinngilaarlunga uteriarama tupattorujuullunga. Ujaqqamik tigusassarsiorlunga tunupoorlungalu illuatungaanut aallaasinga tigummillunga. Tiguseriarama immaqa teqeqqut taama qanitsigalugu. Saamiatunginnut taamaalillunga taanna tarriffia miloriarakku. Tasamunga ujarannguaq taanna nakkaarpalupput, nakkaarpalupput, nakkaarpalupput. Nipaaruttorlu qupaloraarsuunnguaq qarlulerami eqqanni. Soqaranilu. Taamaalisorlu uanga qungujuinnarpunga ilami soqannginnami. Oqarpunga kisimiillunga tamanna ujanngilara aavartungaana tunullungalu. Immaqa marloriarlunga ilaanikuullunga, ilaagaluarnikuullunga. Taava kingornatigut immaqa ukiut marluk qaangiuttut pavani illuaqqami saaqquttuumiilluta kammanga Peter, Peter Jensen, taassuma kaammattorpaanga aamma taamanikkut saattuni maani sukkanniuttoqaraangat itsiukulaartorujussuuvoq. Taava kaammattorpaanga nammineq qimuserareeruni ikiortigisinnaallunga tikisimaleriaruni taava tullinnguullunga qimussissasunga taas illininni atuartillunga taas qisuillu nappakka uiassagikka taava aallaleriarama ittoqissuara pualavallaaqaanga qimallarakku. Sukkalisaarniarama. Taava ingerlallunga tassunga uiagassama siulliup tikilerlugu tuparujussuarpunga taassuma qimatarsuarmi angummanga. Tassanngaanniit saninniit puttuteriataarami. Sunaaffa peerneramiuk taassuma kalussarpallaaqaat. Pituutaa tigoriarakku qileqqiinnarakku. Tassa taannarsuaq sivisulaartorujummik sukkanniussutigisarpara. Taava ukioq, immaqa ukioq taanna anguniuttuni maani ilaagama. Tassa itsiuvunga. 98-imiusoraara. Tassanngaanniit suli soqutiginninnera sukkanniunnermi tassa qaffakkiartuinnarpoq. Aamma nunaqqatikka maani nuannertarnermut kammalaatigiippassuugatta, kammappassuaqarama maani nunaqqatinik qimussertartunik. Unammeqatigiilluni taanna nuannersorujussuugami. Ajunngitsumik unammineq atorlugu nuannersumik. Ammasumik, taanna nuannequtigisarami. Taava tassanngaanniit tassa sukkanniuttarnera ineriartorterusaaginnavissimavara. Ilaatigut uninngatsiartarlugu. Taamatut aallartippoq. Soorunami aallaqqaammut aamma sukkanniuttaleqqaarnerit arlaannik eqqaamanertoqarsimassapput, immaqa itsiuaannartarsimassanngilatit. Ilaana. Aamma nuannersorpassuit nalaartarpakka. Aamma sukkanniunnerunngikkaluartumik qimussiinnarnermi. Taamaalluni pilattuniilluta kammalaatitta massakkut aamma peerutereertut. Aallarniartunga taanna piareereersimalluni timaatiginnut uninngasoq. Soqutiginagu aallarama, aallartungalu isigiinnarlugu aallarpoq malillugu. Angugaminga suaarpaanga qalavik angulerpaatsit tassalu saneqqullunga. Ajunngilaq tassa soorlu uanga iluaapajullugu oqaasii. Umiatsiaq uku qalaasa ila angulertaramikku kattoraanga. Taakkununnga assersuusimasoq. Taava ukioq taanna. Anguniutunut maani ilaagama taamanikkut. Immaqa 96-imi. Kingulliullunga ikunga normulersuit siullermut. Kujammukarlunga tuapaarsuit tungaanut. Qimus oqqorliu kujatinnguani angujartorlugu. Taannarpiaq. Qalaasa angusimagaa saleqquuppara. Nuanni, taamani. Oqarfigaajummi. Naamik, asuliinnaqqinnaaq oqarfiginnginnakku suli tikinnissatsinnut ungasippoq. Tamakkua aqqusaartarpakka. Aamma soorunami sukkanniunnermi aamma quianartoqartarpoq. Piareersartarneq sukkanniunnissamut. Aamma imaannaasimassanngilaq. Massakkut. Suna tamarmi aamma ilaallattaaginnaleriarluni suna tamarmi aamma soorlulu erseriartortartoq suliassaq. Qangali qarsupittarnikuusoq. Pisariusorujuuvoq qimmilerineq. Aamma aasakkut imertiterlugillu nerisillugillu aamma qimmilivigut pikanik qaatsinniikkami nukersornartarpoq. Aamma soqutigisarivikkakku ukiukkut qimussertaleraangama taamatut ajornanngikkaangat ullut tamaasa qimusserusuttarama uanga. Nuannarinermut qimusserneq. Ineriartorusaartut uku qimmit isigalugit. Nukittoriartorusaartut malinnaavigalugit. Ullormik allugaqarnissaraluunniit soorluli sulinngitsoorlunga taamatut misigisarama qimussinngitsooraangama. Ilaqutariinnitsinni, ilaquttannullu ilaanni inittortarpoq. Qimussernera. Aammalu ilaatigut qasutinik amuarniarlunga. Ukiukkut qimussereeraangama ilaanni nigittakkanik amuarlunga. Ullut ualissutsinnartorujuusarami taamatut aalisarlunilu sukkanniunniarsaralunilu pisariulaartukassaasarpoq. Qimmip qanoq misigitittarpaatit arlaannik ajugaatikkaamitit imaluunniit piniakkamut pisaqartikkaamitit? Soorunami qimmit ilagiinnaleraanni inumminut assorujussuaq tatiginnilertarami. Pingaartumik kisimeeqatigisaleriarlugu. Angallavimmi. Tunniusimasorujussuanngortarput, naalattorujussuanngorlutik. Ilaatigut sakkortulaartunik misigititsisarput inumminnut. Pingaartumik aamma sukkanniunnermi. Siulliusimagaanni aamma misigissutsit imaannaanngitsut ilaatigut sakkortulaartut. Inuk sunniisarpoq assut. Una ukiut kingulliit Avannaata Qimussersuanngorninni misigisara taanna aamma tikikkiartorlunga suli misigissutsikka imaattornagit. Naalaarsinnaanagit qimmikkut aqunniarsarinermut. Inuit avasingaatsiarlunga suli inuit ungasilaarlugit. Malugilerpara, qullikka kuoreersimallutik maanna uffa uanga nammineq aqunngisannik. Timima nammineq. Iliuusaa ila qassumik aqunngisai, eqqarsartaasimik aqunngisai, timera nammineq qiasoq. Taanna misigivara ukioq manna. Taamaalisorlu aatsaat tassa misigissusera anivoq. Soorluli nukillaajusallu. Taanna sakkortoorujussuartut ukioq manna misigaara. Misigissuseqarnartorujussuuvoq. Malingiaruna aamma qimussipajuuttalernikuugami. Taamaammat qimmiut ikalerujussuartut. Soqutigigamiuk aamma Soqutigilernikuugami mikinerugallarami soqutigerpianngikkaluarami massakkut ukiut siornaallu massakkut ukiut qimusserniartaartorujuugami aamma sungujukkiartorpaa, saattunik aamma meerarparujuit qimussertalernikuugami nammineerlutik qimmeqarlutik tapersersornartorujuupput aamma.